Bangli, li, lo, song. Asal beli nyak misi yéh, subur. Asal li sing yéh, ono. Belum, pokoknya ono nérek ternyata wartawan ngaé berita. Inggih. Main ngaé berita, ambulan rumah sakit A jatuh ke jurang. Mimih. Sopir luka-luka, tapi sayang mayat meninggal dunia. Nyén, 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 nyén orang cia, cia pecah. Aku takut kali ya, Ben. Lecang aja ngopi, iya aja. Gitu lah dari siwon nih. Nggih, nggih, nggih. Swastiastu, semeton. Semeton keluarga PDI Perjuangan. Seken yén mula Ida Betara Bagus Pandé ngelah waré-waré, jeg seken-seken bagus, mabaju barak, maudeng barak, masaput barak, makamen barak. Berani menjuarakan kebenaran dan berani membawa bersama leluhur luar biasa. Mula tenget karya niki, ulian karya Déwa Tatua ngraosang asal bu ada karya gedé, ku krébék teka. Seken krébéké teka, mai. Ih, bencana niki, jujur. Lan pada sayaga karena 2023 niki membawa banyak isyarat-isyarat. Angin melinus, pura anyud, kapal mabalik, krébék nyander. Ini kejadian nih. Kurenan malaib. Iraga malaibang kurenan timpal. Kejadian nih. Iya. Cok, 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 satu. Namanya siapa? Iya, aku siap, nak mau tekok, iraga nengok, ya, kalau, tenang, tenang, jelema ini. Nah, iraga berpikir kadang-kadang kain yang undang ulang tahun tuh. Numpak sengap idang ngigel dadi badut-badutan, panak tiangé demen sana balik lekontong. Oh nggih, ya kok payas, pesu parane makeketan langsung ngeling acara buung. Kebayah pusing. Nah, seduri ini masalah tuh. Yén buung ngigel mabayah payu, sing kéngkén mabayah pusing tuh. Makanya mangkin lan sareng-sareng iraga menjaga kebersamaan, Ida Betara masemeton, Ida Betara madué parhyangan, kadi rasa sesuhunan ring Puri Alunga. Ida Betara niki ngadegang, Ida Betara ngajengang, Ida Betara saja masemeton. Kenapa kita semeton yang satu darah tidak menghargai sebuah nilai persahabatan? Lan jaga tetep. Kalau lagu di hari niki nak tenget, gumine tenget, tenget saja. Pelih ben malaksana ruwet dadina. Pokoknya yén gumi Bali ini yén sing dasarin ben tenget, campah. Ke pura sing ada tengetan, campah. Generasi jani kan lunak tuh. Yén orang ya kritis, kritis. Wala campah. Mau balik calonarang, wah, pesona bak, utang putih, neked di tongos narang, biru, bunga. Yuk kejadian. Aku demonstrasi. Wah, bangké teka. Wah, wah. Tumben iki kita menarang niki demisi bangké. Karena memang bangké mangkin libur cuti bersama. Biasanya kutus misi bangké. Wah, kalau tukang undang top ini. Ku Merajapati itu. Ini cenik. Biar, wah, kamalia. Maka nak gumi Bali ini tenget apa pin di ngoyong di gumi Bangli. Bang, bang itu bisa diartikan sebagai merah, bang juga bisa diartikan sebagai air. Bangli, li, lo, song. Makanya song ini tongos pesu, yéh, Danu, di sinilah aliran sungai Danu Batur yang mengalir di setiap sungai yang ada di Bali sehingga memberikan sebuah kehidupan. Dija ada api misi yéh, to simbol prapen, maka Bangli né tenget Bangli. Asal beli nyak misi yéh. Subur. Asal li sing ngeyéh, monopos. Wut, wut. Wut. Gunung tuh. Ayo, ayo. Jero mangku pangajeng set bubu. Set bubu, seka mangku buang. Aduh, akhirnya bin maan ngatur ngayah ini. Dan daén lo? Di dan daén kan pengundian kupon, di tahu daén. Pantai lah, daén. Jangan disengaja. Sing boleh bilang. Sing. Angin. Dan ini bin maan ngatur ngayah. Wih, ora tungkap. Kéné kemegahan madan kawitan, sané madan Wargi Pané Pandawan. Si Bulan bin kori. Si Bulan. Wis dekorasi bulan gitu. Keren. Keren sanget. Sing orang si Bulan. Oh. Bulan asli itu bojog. Masa misi bojog? Makanya belajar mau jadi lemong, nyira kayak dia gitu tuh dini dia itu terbang, libang adalah iya pegenap apa yang jadi wikan-wikan nih coy. Masa? Yén boci main, tinggal uling pesing dia mau pandai. Pandai dia boci belum. Pandai coy. Pangkal pandai, panggil pandai, pangkal tiuk. Padahal jadi hebat-hebat dah, awak ke bagi ngomong. Boren cang. Ini kita nekang ada badan bupati seluruh Bali kita nekang, itulah hebatnya wargi Pané ané ada di ini di Taman Bali. Taman Bali. Taman Bali ini taman ini di ini kalau dakwah ke bagi ngomong. Bupati seluruh Bali. Iya, nyén sing nawang nih. Kanti tuh warna merah ini kadén ci partai kadén ci. Kadén cang. Wargi Pané coy. Kadén cang kongres ini berada di ini. Makanya hebat nih. Wéh, ini tongos Déwa Ratu kan ci ngomong ini tentang kesuksesan wargi Pané ini di ci ngawang ngomong. Ada kuang. Itu kuang nih. Mangku dalang Prajapati itu milah ngundang jani sing ngundang. Nih, karena bangké sedang libur. Ya cuti bersama koné karena liak izin. Liak izin. Nah, angkala jani luar biasa nih tinggal lagi Déwa Ratu dijo ci ngalih tongos pementas Calonarang Déwa Ratu cupit nih. Sing ja cupit. Engger. Nang mula moné ada. Penonton bes liu, padahal ané belinggah. Oh, linggah. Moné sugih wargi Pané sing ada kipas nang besik. Oh. Hujan sing ngalih kipas. Wah, belum siapa so. Wah, gampang jalan itu. Di umah prapén ada Pangdawa anjing, angkala kebus. Cang né pikir cang sing tuh. Apa? King dija mesen pajeng né warnané agak cikuk. Wéh, tandane pajeng pahlawan. Apa? Raden Patah. Ini megah, wéh. Itu gedén pajeng. Itu pajeng luung-luung. Itu. Itu tinggal sini gini, tadi bentar di Ratu melah nih. Si puran, si sing lah jadi bentar gini paling agak, ini paling dekat 2 meter. Mun puran jangan 4 kali 4, 7 meter, nah, langsung pakai candi puran jangan. Cai di apa namanya ngelah candi, cai nyaman ini di Bangli nganyudang pura. Betul kan? Wah, ini biasa, rung jerang. Hidup taruh ini kan? Coba taruh, gua busuk naspas. Oh? Busuk naspas di rumah ini udang. Oh? Begitu keramane nanti jatuh, pasti kita kenal pura cok, cok anyur gitu pura. Oh, udah gitu? Pura, aduh, purane anyur, konyangan ke segara. Kemudian ke segara? Nyantosang itu betara. Kan belum panjenengane di kene udah sini. Oh, mlinggih di mlinggih kan itu. Pada ke panggih itu betara. Nangis orang mau nangis. Adi nangis? Dok plinggih kene itu betara sing ada. Dija itu betara. Busuk di dia ini. Itu betara kene, "Help me, help me. I am cancer." Sing itu betara udah nak perlingan udah nak kelapa nih. Esa jumah cepet uluh ada ando. Sing itu betara sing ngidang tersentuh dengan air, sing ngidang tersentuh dengan api. Makanya cida ngawak dengan wargi Pané, nyén yang paling sidi, nyén yang ngidang mengendalikan yang madan api. Nyén. Hanya wargi Pané lah yang ngidang mengendalikan yang madan api. Makanya hebat. Oke. Brahma sang Brahma, Brahma ngicén panugrahan pada wanci, angkala keris-keris liu dini boh muncul keris-keris. Berarti Kris Dayanti, Kris John. Sing. Oh, kan ini kau dah. Oh, ternyata Kris Dayanti wargi Pané itu baru tahu. Eh, keris. Wargi Pané itu uling zaman ke zaman ada. Zaman ané madan Bali Mula ada keris nih. Ciriné cenik-cenik keris nih. Zaman Majapahit ada cenik-cenik ganteng-ganteng. Anunya. Galuh ané madan zaman kegaluhan tebal-tebal keris loméng-loméng. Oh. Nah, kalau ada ané madan keris pijakan, ndak wargi Pané kan ngidang suud mengisi api tuh. Jadi tangannya mau ngait di ganjo tuh, ceklek. Dia cuma jangan nak kene keris emang. Ancobang. Kurang aja Kristina, ancobang desa. Sing mau sing ngerti tentang keris sih. Keris tuh ada meluk, ada Ada meluk, angkala ada luk telu. Ada gip. Ada luk lima, luk ganjil-ganjil pokoknya. Begitu. Hau? Berarti ada meluk, ada megip, ada meluk boi gitu. Ada sabun tuh bocok, luk, luk, luk. Meligat-ligat kan tuh. Oh, bengkot. Bengkot. Lurus, ket gitu, demen ada bengkot. Luk ngaé nak luk. Berarti bungut ci meluk ada. Bangsat ci. Ci masih. Luk, nah, kalau kéto, nah, kéto hébat wari pandé panawang ci. Biasa. Nyén ané kena api sing kebus wari pandé. Kan tidak ngawang-ngawang wari pandé yén bo di madan di Besakih, cén tedun yang pertama. Ya. Warna merah inilah yang tedun yang pertama, karena inilah yang menjadi pemimpin ané madan di depan. Makanya mara pas lampu merah, cang robos pertama. Betul robos ini. Cuman bisa di Besakih asal Betara turun kabeh. Hah? Keluarga pandé, pusaka. Pertama tuh. Jenengan yang ngono nyikal nyambe kebo. Benar. Di jumah gorengan itu masih begitu lampu merah, cang robos pertama. Ini robos ini. Oh, nak merah, ini berani tuh. Kok gitu? Asal buka harus berani, robos, cang, udah jaga polisi. Udah ada uang melanggar tuh. Minggir, gitu banget tuh. Minggir. Pergi Pak. Ah, sing ramang, apa begini, apa kami melanggar. Ah, surat motornya, ki, Pak. SIM, eh? Ki, Pak. Wah, mati SIM, ci. Mati SIM, ci? Sing, Pak, yang penting jelemané hidup, Pak. Ih, gua lengeh, ci, SIM ni hidup, mana malu, Di SIM ni hidup, jelemané mati, nyén hilang. Begitu. Mau ke mana? Mau pentas, Pak, di Bangli. Bangli di mana? Taman Bali, di Pandé. Oh, di temannya Pak Sempol itu. Sempol, Pergino, yo, polisi, yo, kenapa kayak jemaah tuh? Waduh. Pergino dari polisi. Sini dah. Kangguang, panak cara di polisi, Mas. Masa? Mesti tidur. Pules di jalan, ya. Mesti tidur. Oh, gitu. Ya, ya, nanti ingat, aturan itu jangan dilawan. Ah, benar diperpanjang, nah, SIM, ya. Cibu nawang, iya, baru. Ingat. Yang tanggal 1 Januari kemarin nih, Oh? SIM A, SIM B, SIM C tidak diperpanjang lagi. Berarti saya perlu ngain, ya? Ngain. Ngain biasa. Benar tidak perlu diperpanjang. Ukurannya tetap monto. SIM diperpanjang, SIM diperpanjang, coba maaf gitu. Mau cicing juga. Begitu, mobil yang lewat. Iya kan? Baru nongkrong di daerah apa namanya, bypass. Oh? Ada ambulan gitu. Ambulan apa? Ambulan, ambulan ijazah. Ijazah jenazah. Yang apa namanya? Jenazah. Tuh, oh. Udah tuh ingat? Uyut. Oh? Cang gua berpikir nih apa kayak ambulan ini buang apa nak mati uyut gitu ternyata. Nang belum hidup masih rino kengken sih maksud ki. Pengken. Pancingnya minggir. Saya udah minggir sih yo. Minggir di lampu merah aja. Eh, lemah lengah sih asal bo ada ambulan, ada bubuin, ada jenazah. Pinggir bo yo bang lewat melu. Yén boya liwat malunan nya idup mayat. Sing kéto nggak maksudnya nang apa ambulan tuh maksud pang énggal, pang cepet ka jumah. Wih, pang cepet, cepet ka jumah, kemudian jani berangkat, bumi semangat berangkat. Kamu sing nawang ngatur cini yo. Ane sing nawang. Eh, ci sing nawang ngaturan. Nyang orang. Yén di lampu merah tuh iya nang dadi nerobos sama ji. Nyang di nerobos. Nih mobil jenazah. Sing dadi. Menyen nang dadi. Dadi nerobos tuh papat. Nyén. Besik forwarder. Forwarder. Pengawalan polisi yang sedang mengawal iring-iringan. Nomor dua. Nomor dua, arsip negara. Bank Indonesia ngabung, ngabung bis tuh di nerobos. Nomor telu. Itu adalah pemadam kebakaran yang memadamkan api. Oh iya, saya nang madam, saya nanti. Itu bisa memadamkan api itu lek-lek nerobos. Nomor empat. Nomor empat, ambulan mengantarkan orang sakit. Kok saya jenazah? Jenazah pasti juga kejadian juga sama kan. Enggak. Ngapa nak mati ya, sopir aku ini ngapa, wah, wah, ngapa pengenggal mungkin di jumah nih. Mana gitu? Begitu cok ulung, suka dia nu. Oh? Wah, ulung, eh, pokoknya kono ngerek dia tau wartawan nge berita. Iya. Main nge berita, ambulan rumah sakit A jatuh ke jurang. Mimi. Sopir luka-luka, tapi sayang mayat meninggal dunia. Orang kan nge berita kan bayu ada pokoknya. Ane nge berita tuh boleh mati. Oh, mati ya. Nah, kalau kita belajar banji, makanya hidup, hidup dah, kalau telu nih sekedar nebak nih. Besik. Besik ada madan jodoh. Jodoh, eh? Nyi ada kita nentuang jodoh. Jodoh. Ada nama tunang sampai pitung tiban nama tunang sing karuan nganten. Ada nama tunang malam minggu pengantin. Wah, ada masih lo dumai itu hampir 14 tahun jak bareng-bareng sing nganten-nganten. Adi kata adi. Ayo sing tunangan. Nah, kalau tahu jodoh sing kita nentuang. Nomor dua. Kelahiran. Adi sing. Ini ada kita nentuang lahir sih. Rumah sakit tidak. Eh, alih dokter yang paling sakti ini kita nentuang lahir. Wih. Boleh. Sing kita. Sanggup mati. Ini caranya nentuang. Ke rumah sakit dan bagaimana ini ponakan saya kapan lahirnya tanggal 9 ya, sesar tanggal 9. Hah? 9. Jam kuda? Jam 9. Men menit ke kuda? Ante jam sing nawang. Menit ke kuda? Sing nawang. Second ke kuda? Sing nawang. Berarti kan sing indah nentuang. Makanya tak bisa sing indah nentuang. Sing. Mungkin panak ci lekad kedua tuh di rumah sakit tuh. Rumah sakit. Mungkin panak cangé di bandara lekad. Sing ngidang, ha, bandara, sing ngidang yang ada rumah sakit, puskesmas, bidan tuh mana ya? Ajak ke rumah sakit, gitu dokternya, "Bagaimana istri saya, Dok?" "Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ke Tuban," gitu, ke Tuban. Eh, mecicing, boy. Maksudnya keluar air ketuban. Yéh, nyom getih tuh ada maksudnya. Begitu. Makanya tuh kelahiran sing ngidang nentuang. Nomor telu. Nomor, ané nomor telu ada nemenan kematian. Nyén ada ngidang nentuang kematian. Angkala ada nak seger, mara ipi né ajak oto bin mandin mati, né cara nanang mati tuh. Ini nanang mati tuh. Ini Covid. Ada bisa mati nih. Bedas makremasi di Babalang. Nah, kayak gila nih. Oke, ini ajak ke rumah sakit kan asma. Oh? Asma nanangnya gini apa? Tuh miong tuh. Sing nak asma gitu. Nah, sing misi lipri nanang jangan gitu. Betul, betul, kan? Ajak ke rumah sakit, ke rumah sakit metakon kene penjaga di muka tuh. "Jaga jarak, Pak." "Nggih, nggih, nggih, nggih." Joh cang ngoyong. Hah? "Punapi niki?" "Gelem, masa muspa mai kan." Jelas lah ke rumah sakit, misi. Yo, rumah sakit. Petugasnya lengan tuh, "Punapi niki, Bu, gelem tuh." Metakon apa? Maksudnya sakitnya apa, nah gitu. Tapi sungkane nika, Bu, sing tawang kan, makanya ajak mai, ya, betawang jumah kalau badin. Nah, apa, nah, gitu? Nah, sesek nika, napasnya agak berat. Oh, gitu, nggih, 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 jantos dumun, gitu. Karena dokter teko. Apa teko? Astronot. Ada astronot nih. Yang brongkos kukud tuh. Pakaian APD dan ya. Sudah tukang alap nyawan, Bu. APD. Apa termos sudah kang es. Mana? Cunguh, Pak, swab dumun. Napi di ke swab nang oyong ke celak cunguh. Celak apa ngono? 30 senti lantang penggaris itu. Oh? Ane cenik celuk pipet. Oh? Ulin song cunguh celak kayang song jit kedas. Wih. Engken, Pak, gitu. Niki nak nunggu hasil dumun ben 3 hari, mara keluar hasil. Menanang dia engken isolasi dumun. Kok beli plester ya nih, oke, Pak. Menengah, nenek. Begitu kena nang. Aduh, mulih, mulih, mulih. Oh, mulih, Bayu? Nah, Bu, kena dos, Pak. Tunggu dumun hasilnya niki. Dan jangka mulih, Bu, kata jangka. Tapi yang punang pesu di rumahnya nang, nggih. Hah? Nggih, ajak mulih neket di jalan, jalan 1 kilo. Hah? Mati, nah, nah. Kurin keluarga? Telepon cang, mati nih. Dede, bapak nih mau jalan, muncul uyut, ada yang Enggak. Jepang mau jalan, motor mau ngajak. Si keluarga belum beler loh. Saya nak begitu. Orang nih, nana aku mati, mau tawang nang ati, saya ngerti. Nah, begitu. Nah, bawa begini, bawa sing nu tuh. Ada bisa sing nu itu hijau gitu. Mau mati. Mau mati, mau mati. Oh, nah, gitu, kudiang mana masih. Masih ngeling. Sing ngeling, aku tawang sakit parah. Mau gitu? Ajak mulih begitu. Keluarganya rumah misah-misahnya ngeling. Oh. Turunan cangé ngeling. Mon? Pokoknya panak-panaknya ngeling, pokoknya peka, peka. Lalu peka, pengeling ini masih sing dinganga, capek cai ngeling, kagak kok. Mau gitu? Begitu Pak Ben cangé teko mau kocok, aduh, kengken beli wayang, aku mati beli wayang, cok mau bersih di balai dangin. Oh, bersih, ha? Maya dia teko, cok seluk kolong ini mudik, Pak. Berarti kan hidupnya sakti, nana, iya. Sing kolong balai dangin ini. Sing kolong nana, iya. Nanang mau mati itu memang amah mudik, nanang tahu. Begitu, abenang, abenan ini. Mau gitu? Oh, nang Lanus itu. Ada menang kan nang Lanus berangkat Hawaii berangkat. Mau gitu? Bin kuani teka ke tukang alap nyawan. Main kan? Begitu, mampu ke termos gitu. Swastiastu, Pak, ngajak mobil ambulans. Ambulan. Oh, bisa ambulans itu bisa. Bacaannya ambulan. Rumahnya Pak Catang di Jenika gitu. Hah? Dika di samping warungnya gitu. Swastiastu, gitu ya. Hah? Swastiastu, ampun, mriki, Pak, mending ini kan orang itu gitu banget. Hah? Iya, petugasnya teko negak di belakang ini. Bapaknya wénten? Main kan, misal? Wénten di sanggah. Wah. Si orang si nanang si mau mati. Nah, iya mau takon wénten, kan di sanggah orang. Ya, nanangnya mau mati, sampun sih kayak gitu, jawab. Terus jawablah sesuai dengan pertanyaan, kalau mau lengah tuh. Wénten di sanggah gitu. Hah? Ini petugasnya. Hah? Kali suwe. Mungkin kok kayak tuh. Nah, sing tawang pindah kali nu mitis tuh. Sing tawang nu mitis nih bin tuan gitu ya. Aduh, lu mau beler kayak. Mana yang mau takon kali suwe? Oh, kau kali. Mau kalau ada 2 jam, oyong. Oh, ada gitu. Oyong, ya, bapak kali kan mental-mental. Mana, kali di sana gitu. Hah? Terus yang mereka, terus, lo petugasnya. Oh. Nah, kurang sarang, saking jaga jarak kan. 2 meter, Pak. Oh. Perbekel milu gitu, onyo aja. Kipak-kipak di sana petugasnya. Iya. Bapak di sini kok. Iko pakai doang. Itu udah ini. Kemulan. Udah ini petugas. Ini ngejar petugas. Udah ini dia. Tuh, Pak, Pak, niki nak bapak itu yang nak ke surat niki. Surat kayak gini. Bapaknya positif langsung jam kebon. Udah ke kebon. Mak kresek. Keping cang belingi cang. Ada keping. Langsung lem betaran cangé. Isolasi betaran cangé Covidnya kayak yang taksun cangé Covid ini. Begitu demak cang isolasi, tegul cang mentalen sampi. Nah, udah pesu, udah pesu, 15 hari, Bu, kayak. Akhirnya ini petugasnya, Nggih, mungkin bapak kan milu kremasi gitu. Mana ya metakon gitu. Makanya pelajin majadi lemo, nah hidup tuh sing kena, makanya orang telu tuh sing kena ban ngadani hidup tuh wangki. Lahir, hidup, mati sing kena ban. Angkat. Ini musuhan kucit ini. Ini curi musuhan. Bapaknya sengap, busan ngurin. Bapaknya enggak. Bapaknya kode mati. Benar bapak sengap mati? Kode di kemulan melingik. Benar apa mati? Telepon. Men bapan ci kan? Bapan kan betul saya mati. Ci mara ya konen bapan ci mati. Ci mara sih setia kawan ci. Tadi saya lagi kan setia. Yang 2020 kena covid, 14 hari di rumah sakit. Sokir kena covid, 10 hari di rumah sakit. Ci kok sing milu covid? Mesin setia kawan, bapan cang mati, bapan ci mati, bapan ci kok sing. Eh, dia mah bangsat dia, boy. Ini mana yang orang ci mati, ha? Weh. Lanjut mati di lemau. Weh. Menyamo apa orang ci mati nih? Weh, weh. Ini kan? Ada ci. Mat lemau ni saya ngerti, kemudian bapan dia orang sing. Yo, saya ngerti. Nah, tinggal munyin kan. Bapan cang suba mati. Benar? Bapan sengap suba mati. Benar, kan? Bapan ci engké. Bapan cang sehat. Segar. Segar. Selamat. Au. Ada pangrantang tua. Itu nih. Lanjut mati di lemau nih. Eh, yang ci menyamo ya cang sing itu senang itu nih madan setia. Yang setia itu kan. Ci sing lah ada madan bapa. Ci sing lah bapa. Bapan cang lah bapa. Jadi gitu. Jadi. Terus setia dari saling memiliki. Cang sing lah bapa. Bapan cang bapa. Bapan cang bapa. Au. Cang sing lah mémé. Mémé cang mémé. Mémé cang mémé. Au. Kurang cing ya. Sing. Kau cang muncul dengan dia kurang cang kayak gini. Sing apa? Sing. Mémén, apa nama, tugelan mémén cangé nak mati masih. Waduh, dong. Waduh, waduh, tunggal si mémén ci nengké lah, ada tunggal. Mémén, mémén ada tunggal ada. Saudara kandung mémén cangé. Tunggal. Saudara kandung mémén cangé. Maksudnya kan? Ah, ini nyamuk tugelan ya. Bukan tunggal sih. Tunggal lemah sih. Saudara sepotong. Ini nggak masih ngerti. Ngerti, ngerti. Ya. Lah gede aduh, aduh. Nyamuk tunggal itu maksudnya saudara kandung. Inggih, boya mau tunggal yang jelas satu kandung sih, bener. Sing maksudnya mémén cang lambok, mémén cang lambok. Mbok mémén, mbok mémén cang mau mati. Mbok mémén sih. Mau mati, waduh. Berarti mémén, ini ada di mémén. Mémé dadi mémé, mbok dadi mémé masih. Berarti kan mémé mémé mati. Mémé mémé apa mati? Oh, nah, lo tuh mati, bo ada 3 bulan. Ada so? Mulai musim hujan tuh karena kan sing ada duasa dan cuma tanam cang nanti jani mentik sini pada musim hujan. Ih, tanam cang sing ada mentik. Maksud sing kene? Bulan mémé cang. Oh, berarti dan dugal sing baju sing nyambung berarti harus ke bungkul tanam cuma aja deh. Dugal potong anu cita tanam cita. Mbok mémé cang. Oh, mbok yo. Kan mati. Mati. Begitu kan puasa sing ada. Nak kali di desa. Nah. Saya tanam. Mana kena? Gitu, tanam. Kadang kan nyak mentik, padahal terus kena hujan gitu. Karena kan mentik, sing masih mentik-mentik. Makanya simpangkan cuma ada nanam. Mana kene carane mentik? Ci bareng tanam banji itu. Oh, nya. Mentik apa ci mending? Nyak gitu. Nya, ini cinya menanam. Sing kene malu ci nyoba malu nyi coba nyak mentik, cangin nanam awak. Ya begitu, yo tanam coba. Mana tanam? Sing, cang suba ada mewakili bapak nih, mewakili bapak cang. Keluarga ci udah mewakili. Sing kene sama saudara. Kan kene, yang menanam dong. Sesuatu yang menanam berarti didiamkan dalam tanah. Begitu. Yang kau nanam. Iya, nanam. Yang tanam ya. Mémé yang yoi. Ya, mémé yang ci udah nanam, nanam ci belum ci. Mok mémé yang yoi. Oh, nah ini lah mok mémé ci. Mati, mati karena ngelah sakit ikun. Kenapa dong? Sap angkian. Kemudian dia kan tinggi ci orang besuk. Aduh sih. Kemudian di besuk. Dia aja cigluk gluk curang mati mati. Udah mati satu lagi lu melengah. Iya. Ah, mati sengkin. Nah, hidup lo, hidup lekat, hidup mati, suat lo. Apa? Hidup lekat, hidup mati. Apa maksudnya? Ada ci celap, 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 baru mati gitu. Ini mau lebih balik sekubu lo. Aduh, saya mau balik ya. Iya. Nggak ngelak, ya. Ini melengah, seperti apa, eh? Hidup itu lekat, hidup, ya, sing. Hidup itu mati, ya, ngerti nggak? Eh, lekat. Ini bahasa kesemang itu nanti. Ini mati omong jadi ini bahasa kesemang. Kesemang itu bahasa Inggris. Nah, ini cara ci, mati malu apa hidup? Hidup malu. Di sini hidup malu ya. Mati malu ya. Sing hidup malu. Mati. Tinggal munyi dia pun aku lagi. Siapa pun senang lagi. Sini takon si malah jak cang ya dua apa? Hidup malu apa mati? Nyén, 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 nyén. Ini orang cie, cie pecah. Aku takut kali ya, Ben. Lu jangan aja ngotot, iya aja. Nah, iya cara cie. Nak mati apa hidup duluan? Nak mati. Sing, nak. Tadi nak. Petakonin nak mati apa hidup maluan nak maluan. Benar sih, benar, benar, benar. Berarti otaknya jelas ya. Singa mati. Nya, nya. Oh, nya, singa mati. Oh, singa mati. Melawan kodrat. Singa melawan. Melawan. Singa mati. Ya tadi batang sing jani pang bendan mati. Berarti kan mati, Ji. Kone sing. Bukan singa, Ji. Cuma brengsek, Ji, nih. Singa mati, Ji. Singa, nya. Mati apa, Ji? Singa mati, diri tuh, bunuh diri jangan. Nanti ngalih ada madan tidur nih, semeton pandai ke, wah, ada dia. Mati salah pati ulah pati dah. Membunuh diri dengan cara tidak benar itu mati salah pati. Munas lantas berubah dan berubah. Mangki, mangki. Oh, kadang dua, kadang Ji, nya mati. Nya mati, boseng. Nya mati, boseng. Doain. Si? Oh, berarti Ci nemu lawan kodrat. Lawan kodrat. Iya, sih, berarti. Kemudian kodrat lawan jeneng Ci lawan Cang. Ci, Cang, ada asal lawan yang menakon, kan? Iya, iya, Ci. Menengah, Ci. Yang Cang udah mati. Iya, iya. Cang, nya masih mati. Nya. Oh, mati aman, Ci. Yo, iya, udah Ci bunuh diri, Cang, coba nggak? Iya, kalau ya, Cang mati ya doang, kayak bondres di suarga sih, kuangan. Mainnya minum mati. Yang kuang. Liu, anu bondres itu. Iya. Utawa aja. Hah? Awang. Oke. Nah, Bang, Bang, ayo. Berarti dia kerja mati-mati. Berarti dia hidup selamanya. Berarti dia menjadi makhluk abadi. Apa yang dia lakukan di dunia ini menjadi makhluk abadi. Nah, coba coba. Mau nilai mau mati, ya, lu hidup. Akhirnya ya, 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 mau dan akhirnya menang. Ya, coba dong jawab. Cia mati. Ya. Nah, mati, nah, gitu dia. Iya. Akhirnya menang, gitu. Kenapa menang? Oh, mau benci, mau cuma menang, ya. Iya. Ci, saya pikir lagi. Mau dia tahu nih cuma di. Iya. Ci, mati, mati aja, mati. Iya, aduh, sing urip. Mana, Ci, orang, orang. Iya. Iya, mati, kata. Oh, orang, orang. Orang itu sing nyap, dia cuma di. Nama sing nyap, aduh, sing aja. Dia tahu nih cuma di. Wih, nak mendapat sih, ya, Ci. Sing. Hah? Wih, gitu, nih. Si lantang, dia bungut, dia tuh. Aduh, si lantang, si mana? Si orang sing lawan kodrat, sing dia. Sama salahnya kodrat, tuh. Namanya ya beridian hidup, no. Sayang, tuh. Oh, tebak. Oh, beridian. Beridian aja dong hidup, ya. Hidup beridian. Beridian aja hidup udah dari liu. Grup sekubu ada. Begitu terakhir, Ci, hidup udah dari betelah. Oh? Begitu kremasi mau tutup, Ci, hidup pang kompor beridian. Hidup dan kompor beridian, dan ngalih sampai siap, jangan aku ulat sih, ternyata jeneng, Ci, nah. Sudah diulat. Pentil jalan sih. Pentil tak mental di kayu kematan. Ci mau celap. Ci mau mati gitu. Tidak dia apa? Cak? Hah? Tadi mau nanya ke orangnya. Tadi apa lagi, Cak? Man cici kalau dia apa? Cili dulan. Dulan. Cili dia apa yang makin cili dia apa? Siap, panggilan motor liau. Aku sombong sih, nah yang jadi cili siap, siap di luar ya, Cak. Ada sama siapa? Ngomong sih. Cak, kan diulat. Menyir sama ulu bae. Ih, ulat deh sama. Mau mati, mau mati, mau mati siapa? Coba. Di tengah batang. Lebih masih kita, lebih, lebih, lebih cepat mati. Aku ada korban. Anjing, anjing, anjing. Mau cara diapa, Bin? Nah, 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 Ci, komidas, Ci, sing bawang, Ci, Bang, Ci, ya. Sing kena diapa? Nak lemu apa, Ci? Mati, udah lagi mesti mati. Wah! Lah, apa ada, weh? Udah kelibit-kelibit sama siapa? Nak ulat dia menyamuk jak liu, nak liu lah tugelan. Ya, bamai, bamai. Siapa nama? Ternyata siap. Konden mati. Ah, ada. Ini kaci kamar, ci sing nawang, kena lupa, ci kau. Set, ake ama, ci cacat ngidam kebar. Ya, mana lagi, sing cak ama, Kang. Di sisi lagi, Kang. Dia lagi orang, berarti ama aja, ci, kebar, ci, kecil, ci, ci, macam. Ah. Sing, kebar, Kang, sing. Cang di pengusaha apa nih? Ada apa? Cang di pengusaha, jadi bos nah. Nah, Kang, bos. Jadi pengusaha, muka lubak. Taén-taén cia, iya, Bang Cang. Minumlah kopi taén lubak. Nah, silo, nah, silo, nah, silo dia apa? Silo dia apa, kan? Pang, pang menang, kan, si pang menang, kan, si nah. Silo dia apa, kan? Nah, nah, nah. Cang disiap. Nah, disiap, silo dia apa? Di lubak, nah. Silo dia apa, nah? Nah, Cang, dan buang hidup, jauh dari sini, ya. Nah, nah. Lubak, kena jang sih. Mencari dia apa, lantas? Ya, silo dia apa, Cang, sih? Di situ tadi apa? Di Betara. Apa? Di Betara. Ada ci alo ada di Betara. Ada, ada kéweh. Ih, ada nunas hujan, ada nunas terang. Nah. Sing ada banci. Nunas hujan, Kebacut orang ngalih ujan, nah serang ke toko lampu orang. Anu 5 watt apa 20 watt. Semakin gedé wattnya semakin terang ya. Yang penting terang. Nang, nang, nang. Hah? Nang. Nyén? Cing gitu. Oh, cicing nyak ya kan nang. Yén kéné modél ci, enggak ci mati kan nih. Ci mati nang, nang. Nang, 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 nang. Ora tuh Google dulu tekan aja. Aku nang tekan batu, udah sekenap. Nang, nang, apa nih, Bang? Nang, nang. Nang, nang. Nang, nang, sing ujan dah, nang, nang. Nang, kan ujan. Ujan itu kan yé, cer. Hilang ujan, eh. Suud ada, suud. Nang, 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 suud ujan, ya. Ujan. Sing ngerti, bisa nang, sing ngerti. Kita apa? Iya, di mesin nang. Mesin nang gitu. Eh, madu tabiau. Oh, berarti Nah, sing kéngkén sih orang. Nah, sing kéngkén sih, kalau banci naik. Kalau boy bagian kamar lah. Bo, bo, latihan oleh. Nah, nah, sing kéngkén, sing kéngkén. Nih, sekagong Merdu Kumara nih. Merdu Kumara, wajib. Saya Amon. Apa saya Amon? Salah satu komunitas lelipi nih. Apa? Kobra kan. Kobra? Kobra. Udang itu kan ada. Wah. Nah, kenapa lu tunggu tuh kebalik? Nah, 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 tuh. Leng, leng, leng. Pamannya tuh ya. Hah? Acara apa nih? Ulang tahun. Ayo, ayo, thank you, Mas. Ya mati. Iya. Dong, yang bangun ini, Pak, ya. Nah, jangan kalah, kan? Iya, boy. Kéné luar biasa né, semeton dini né madan wargi pandai. Oh, saja. Seluruh Bali né manawan. Seluruh Bali. Seluruh Bali. Ini hanya ada di Taman Bali. Taman Bali. Kenapa disebut Taman Bali? Kenapa? Karena ada di Bangli. Maksudnya? Hah? Kenapa disebut Taman Bali? Kenapa? Karena ada di Bangli. Oh, sing ngerti. Nah, ci sing ngerti. Engkén? Wih, Gusti Patih kali ci lah. Suba uli tuni ngantiang iraga. Hah? Mana kekagengkenan baos ané madan Ida Sang Prabu di apa aran Siman. Engkén? Wéh, benar, wéh, ngopi malu dah. Eh, bojog yé. Udah wajib nama karya nih. Oh, oh. Dia ngaba jaja, wéh. Oh, jangan dia ngaba jaja, wéh. Ci, baru kemudian yang beteh, mai. Mana gitu, Papa? Itu di bos gitu, kan? Tadi di tengah, oh. Waduh, manjit lu. Hah? Waduh, manjit lu. Sing, ngaba kecu-kecuinnya. Eh, jadi kéné, wéh, si raga ada di jam. Ada, ada, ada. Ada di Kesimanan. Kesiman. Oh. Ngiring, bila tadi kawéntenan. Ada, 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 Gusti Madé, Madé Lot. Gusti Madé Lot. Nah, kalau jadi pang sing kasihan, panggil lah. Lah, lah, lah. Panggil lah, Gusti Madé Lot. Ada apa? Saat, saat. Tidak bergamel, polon, boy.